Komunidade fura rasik bee hodi uza ba nesesidade loroloron tanba la asesu bee husi BTLP. Iha tinan 2018 ne'e, governu liuhusi tékniku empreza públika Bee Timor-Leste halo ona kanalizasaun kanu bee ba komunidade Farol hodi distribui bee moos ba komunidade, maibé iha fulan Novembru tinan 2024 ne'e, bee husi BTLP hahú paradu to'o agora. Tanba ne'e komunidade iha Farol, suku Motael, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili, deside fura rasik bee hodi uza ba nesesidade loroloron nian. Relasiona ho situasaun ne'e, komunidade Farol husu ba tékniku empreza públika Bee Timor-Leste atu buka tuir kanu kanalizasaun iha área referida hodi hadi'a, nune'e bele distribui bee ba komunidade ne'ebé seidauk asesa bee moos. Ha'u bá selu iha ne'ebá, iha 300 resin, kona-ba bee nian. Ha'u bá selu iha ne'ebá, maibé sira tun mai bee la iha, entaun ami sei esforsu ha'u-nian, tanba labarik sira estudante presiza bee. Presiza bee, ne'e mak ha'u bá iha ne'ebá, komesa ne'e ha'u la, sira, bee la iha ne'e ha'u la bá selu, nota foti tiha maibé ha'u la bá ida. Ne'ebé hakarak husu ba ne'ebé servisu kona-ba bee ne'e, di'ak liu buka tuir bee sira-ne'e ne'e, buka tuir keta balu, keta uza sani mak dada iko, hanesan balu la hetan bee ida. Keta balu to'o agora kan dala ruma ami mós sente, maibé la'ós ba ha'u mesak, maibé keta iha família ruma mós sente hanesan hotu ha'u sente ne'e karik. Mangeira mak ne'e, tenke buka tuir mangeira sira-ne'e para hotu-hotu hodi hetan bee, hodi sente hotu. Buat ne'ebé sira-nia moris loroloron ne'e. Tanba nota ne'e sai média, dala ruma balu mak salerik bee liu fali ha'u ida agora daudaun ne'e. La mai bee, ami uza bee rai de'it. Bee moos la mai ida. Kadang dehan loron tolu, loron tolu la mai, mais agora la mai to'o agora. Fase roupa, ami lori bee rai. Kadang ami uza bee galon para bee te'in. Hola bee galon bee te'in, loroloron hola $1, $1 hodi te'in. Hariis ami hodi bee rai. Bee moos mak la iha. Mulai iha Novembru be, bulan Novembru 2024 ne'e kedas. Bee la mai to'o agora. Iha 2024 ne'e to'o agora bee la mai, la mós trek mai ne'e. Ami araska loos, bee ne'e susar tebes. Bee galon loos. Fase roupa bee baku ne'e. Han hemu ami uza bee galon de'it. Sosa de'it. Loron ida galon tolu. To'o loron rua de'it, hanesan ne'e. Antes iha 2023 mai mós hanesan loron ida mai la mai loos tan. E komu la mai hanesan ne'e, ami mós la to'o konsege selu ida. Ami selu kecuali hanesan bee ne'e mai ami hanesan sente loos mak bele ida. Agora bee la mai ne'e ami labele selu. Komunidade Farol hamutuk uma-kain 400 resin, husi númeru ne'e, uma-kain 15 mak fura rasik bee, tanba la asesa bee moos ho di'ak husi BTLP. Antes ne'e, komunidade iha B2, Tasi Tolu no Perunas mós lamenta ho servisu tékniku empreza públika Bee Timor-Leste, tanba seidauk rezolve problema bee moos iha fatin hirak ne'e. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte empreza Bee Timor-Leste tanba loron feriadu. Ekipa kobertura, GMN.